ben geliyorum. Kaç gündür ulaşamıyorum sana. Neden böyle yapıyorsun? Zorlamanın bir anlamı yok Nilgün. Sadece sevmek yetmiyormuş. Hep beraber gördük olmayacağını. Neden? Biz sevdikten sonra kime ne? Babamın sana yaptığını mı yapacaksın bana? O ne demek? Onun hatası yüzünden bana sırt çeviriyorsun. Baban yüzünden değil. Senin için. Belli ki bir ömür denge kurmaya çalışacaksın ve arada kalacaksın. Hayır, öyle olmayacak. Ben senin için aileme arkamı dönmeye hazırım. Kimse için ailenin sırtını dönme Nilgün. Madem başında bir annen, bir baban var, kıymetini bil. Ama ben seninle olmak istiyorum. İleride bir gün babam haklıymış demekten de mi korkmuyorsun? Bunlar bahane. Sen beni ailen yüzünden bırakıyorsun. Babam ailene dil uzattı ya. Ömer'i üzdü. Firuze'yi kırdı. Muhsin babana ağır konuştu. Ben senin için bittim. Çünkü aşık değilsin. Aşık mısın Feryat? Gel lan buraya! Ne oluyor lan? Kimsin oğlum sen? Kimsin lan oğlum sen? Kimsin? Dayı çekil. Ne yapıyorsun oğlum? Gel buraya! Arıza mısın lan sen? Ne derdin var oğlum benimle? Bir daha kardeşime dokunursan seni buradan aşağı atarım lan! Duydun mu? Duydun mu lan? Kardeşin kim lan? Sen biliyorsun lan kim olduğunu. Çok iyi geldi. Değil mi? Sen kağıttan gemi yapmayı biliyor musun? Kağıttan gibi mi? Biliyorum. Hani böyle kaldırım kenarlarında oluklar olur. Yağmur yağdığı zaman onlara su dolar. Ben onları küçükken nehirlere çok benzetirdim. Sonra da o kağıttan gemilerini o oluklar nehirlerinde yüzdürüyordun değil mi? Hatta böyle çok yağmur yağdığı zaman o oluklardan sular çok hızlı akardı. Ben de ard arda yaptığım gemileri içine bırakırdım. Sonra da içlerinden birine binip gitmeyi hayal ederdim. Nereye? Mesela Firuze. Hı? Nereye gitmek isterdin? Geçmişimin peşimden gelemeyeceği bir yere. Ama öyle bir yer yok diyorum. Ne zaman kaçmaya çalışsam daha hızlı peşimden koştu geçmişim. Anladım ki geçmiş pek de geçmemiş. Öyle olmak zorunda değil. Oluyor ama. Oluyor. Hani sana bahsettiğim bu söz olayı vardı ya abimin.
Orada geçmişimizle utandırdılar bizi. Keşke bir yolu olsa bunu kolay söylemenin. Ya da ne bileyim hiç cümle kurmasam, aklımdan geçenleri okusam. Aklından geçeni okuyamam. Ama yüreğinden geçeni hissedebilirim. Aramızda hiç sır olsun istemiyorum. Senden gizli saklı hiçbir şeyim olsun istemiyorum. Ama o kadar zor ki bunu söylemek ki. Benim annem babamı öldürdü. Katilin kızı diyorlardı bana küçükken. Ama ben annemin kızıyım. Benim annem katil değil. Firuze, tamam. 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 Firuze! Kaan Bey. Kaan Bey. Şuraya ad soyad yazıp imzalayın lütfen. Buna gerek var mı? Hanımefendiyi siz getirdiniz. Olayın şahidi de sizsiniz. Merhaba. Merhaba. Ben bunu kaza yerinde buldum. Arkadaşınızın sanırım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Alper.
Bizimkilere haber vermedim ya. Hemen çıkalım hadi. Tamam. Doktor zaten çıkabilirsin dedi. Ay. Kaza yerinde bulmuşlar. Abimi arayayım da hemen merak etmesin. Abinler yolda. Geliyor. Nasıl yolda? Telefona getiren kadın söyledi. Alper sen git. Olur mu canım öyle şey? Ben seni yalnız bırakmam. Abinler gelsin. Ben ondan sonra giderim. Alper git sen. Yanlış anlaşılır. İyisin değil mi sen? Canım. Git. Abi, merak etme bir şeyim yok çıkabilirsin dediler. Sağ ol. Firuze sen neredeydin? Hı? Yanında kimse de yok. Ya başına bir şey gelseydi? Tek başına orada ne yapıyordun? Bana söyler misin? Tek başıma değildim. Kim vardı yanında? Firuze döner misin bana bir? Kim vardı yanında? Erkek arkadaşım. Erkek arkadaş. Erkek arkadaş nereden çıktı Firuze? Ya benim bundan neden haberim yok? Okuldan mı arkadaşsınız? Nerede tanıştınız? Okuldan mı arkadaşın? Vapurda tanıştık. Ne? Vapurda tanıştık. Ee, nasıl ben şu an anlamıyorum da. Nasıl yani? Aşık oldum. Abi. Alo. Uyuyor muydun?
Yok, hayır. Merak ettim, sen iyi misin? İyiyim. Sesin hiç öyle gelmiyor ama. Bir şey mi oldu Firuze? Abim seni öğrendi. Nasıl öğrendin? Ben söyledim. Yani böyle birden de duyunca bozuldu tabii. Kötü olmuş. Benim yüzümden aranız bozuldu. Hayır, hayır. Sen canını sıkma. Yani abim anlar beni. Geçer, merak etme. Tamam. Bir şey olursa, bir şeye ihtiyacın olursa beni mutlaka ara. Saat gece kaç olursa olsun. Tamam. İyi geceler. İyi geceler. İyi akşamlar efendim. Buyurun pizzanız. Oley pizza geldi. Soğutmadan getirebilmek için tam gaz geldim diyebilirim. Vallahi çok hızlısın abisi. Helal olsun sana. Peynir donmuş pizzayı ben de hiç sevmem. Ben de. Müşterilerimizin memnuniyeti bizim için her şeyden önemlidir. Afiyet olsun yakışıklı. Teşekkür ederim. Ozan, hadi gel oğlum. İçecekleriniz, ıslak mendil çok önemli. Magnetimiz de içinde. Bu senin. Teşekkürler. Afiyet olsun tekrardan. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Alo. Abi ben son siparişte teslim ettim. Ya parasını yarın geçirsem olur mu? Ya acil eve geçmem lazım da abi. Tamamdır abicim. Sağ ol. Sağ ol. Yarın görüşürüz. Tam vaktinde geldin. Biz de arkadaşla seni bekliyorduk. Defalarca söyledim. İstemiyorum. İsteklerini istersen bundan sonra dilek ve şikayet kutusuna at. Ben bir ara ilgilenirim. Şimdi işimize bakalım. Tanıştırayım. Kaan Bey. Bu yaptığınız zorbalık. Şirketi size satmak istemiyoruz. Hele dediğiniz fiyata hiç olmaz. Sorun da bu zaten. İsteseydiniz şu anda burada olmazdınız. Ama eminim yarın sabah ortakların ikna olacak. Ceketini çıkar bence. Yani öyle kasılıyor insan ceketle. Bırakın beni. Nasıl adamlarsınız siz ya? Afiyet olsun abime, yine bekleriz. Biz her zaman buralardayız.
Vay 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 vay. Abi bari birazını bırak. Sonra para bozdurmam gerek. Yaygara yapma lan. Paran çıkışmazsa 3-5 tane fazla yedirirsin. Biraz ticaret öğren, faydasız. Sık şu limonu. Sık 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 sık. Tamam yeter, yeter. Nasıl? Olmuş mu? Bak bakayım be. Tepsiyi bitirmeden eve gideyim deme. Manyak olursun bak. Duydun mu? Bak bana bak. Peder sorarsa ufak bir işi var dersin. Çaktın mı mevzuyu? Hayırlı işler Çiğdem Hanım. Size de kaldı mı? Kalmaz olur mu? İstediğin kadar ye. Bana kadar değil, hepsi lazım. Ne yapacaksın hepsini? Mehmet abimin canı istemiş. Ne yapacaksın sen? İnanayım mı? İnanmıyorsan gel birlikte götürelim. Tamam tamam inandım. Abine cila attın gördün mü? Öyle mi? Düştün dedi bize. Tabii öyle der. Yumruğumun üstüne düştü. Aksilik işte. Denge mekanizması sıfır. Şimdi var ya bisiklet bile kullanamıyordur o. Sen kask tak. Vah. Bekle. İyi misin? İyiyim. Ne yaparsan yap. Firuze hayal. Firuze'ye gerçeği söyle. Firuze'ye gerçeği söyle. Selam. Selam. Vaktin vardı değil mi? Baş başa kalacağımız bir yere gidelim. Ben biliyorum öyle bir yer. Neresiymiş orası? Çocukluğum.
eskiden sevineceğimiz çok şey vardı ama üzüldüğümüz şeyler daha büyüktü. Öyle zamanlarda Muhsin Baba bizi buraya getirirdi. Beni, abimi, Ömer'i ve Mehmet'i. Sen de beni buraya getirdin öyle mi? Bir kez olsun üzgünken değil de çok mutlu olduğum için gelmek istedim. Seninle gelmek istedim. Ben en çok çarpışan arabaları severdim. Kimseyle binmek istemezdim ama. Abimle Mehmet ikisi beraber, ben tek başıma. Bir keresinde o kadar hızlı çarptım ki onlara Mehmet'in kolu çıktı. Hadi canım. İnanmadın yani. Yani Tamam. Hadi şoför bey. Hadi gel. Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben. Sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim. Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben. Sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim. Gününe, gecene eş, gözünde yaş yine ben. Sana aşık, yalnız ben olayım sevgilim. Sana aşık, yalnız ben olayım sevgilim. Bütün ömrüm boyunca kalbinde sevgilin ben. Benliğinde yalnız ben olayım sevgilim. Bütün ömrüm boyunca kalbinde sevgilin ben. Benliğinde yalnız ben olayım sevgilim. Bir gün belki sen de beni çocukluğuna götürürsün. Firuze. Gerçekten sakin bir yere gidelim mi? Konuşmamız lazım. Seninle her yere gelirim. Ben lafa nasıl gireceğim, nereden gireceğim bilmiyorum. Bilemiyorum. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım. Hiç hesapta yoktu. Hiç yoktu. Firuze. Firuze, ben seni tanıdıkça kendimi daha iyi anlamaya başladım. Ama seni kandırmaya hakkım yok. Biliyorum. Yine de vazgeçemedim. Uzak duramadım senden. Hayat... karanlıkta el yordamıyla yolunu bulmak gibiydi benim için. Sen ışık oldun bana. Işığım oldun. Karanlığımı, bulutlarımı dağıttın. Gerçekleri bilmeye en başından beri hakkım vardı sevgilim. Söylesem. Sanki sen bir denizdin. Ben bir balık. Denizini kaybetmiş, akvaryuma hapsolmuş bir balık. Sonra seni gördüm.
İşte deniz. Sonra yüzdüm. Dalgalar boyumu aştı, ben yüzdüm. Yüzdükçe sen benim boyumu geçtin Firuze. Ben daha önce böyle bir heyecan yaşamadım. Böyle bir aşk. Özür dilerim. Firuze, ben... Ne yaparsam yapayım. Bil ki tek sebebi aşk. Seni hak edecek ne yaptım bilmiyorum. Kimsenin layık olamayacağı bir mucizesin sen. Kimsenin. Gece hiç bitmesi olmaz mı? Şimdi şurada tam şu an zamanı durdurabilmeyi o kadar çok isterdim ki. Gamze'deyim, deva bulmam. Garibim bir yuva kurmam. Gamze'deyim, deva bulmam. Garibim bir yuva kurmam. Kaderimdir hep çektim
Hoş geldin Sevgi. 5. evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun.